Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Кадыровхой ДНР олучу метте дехьабахар, Нохчийчоьнан куьйгалхочун, ЧВК Вагнеран долахочун гергарло дохорхьама Кремло лелораш, адвокат Идалов дӀалаьцначохь кхин дӀавитар, Нохчийчуьра Арсамиков Идрис лачкъоран гӀуллакх ца долор. Цу дерригенах, кхидолчух дуьйцур ду Маршо радион 13-чу подкастехь. И дӀахьур ю ас, Эрсно Казбека. ХӀиттае кху подкастан лайкаш. Тхо дӀадуьйло. Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана дӀахьедира нохчийн батальонаш сепаратистийн ДНР латтанаш тӀе дехьадолуш хиларх. Хьалхо кадыровхой дукха хьолахь ЛНР олучу меттехь лаьтташ хуьлура. Кадыровна шен тӀеӀаткъам луларчу сепаратистийн республикехь чӀагӀбала арахь хьалха а дийцира Украинин къоман дуьхьалонан центран эксперташа. Нохчийчоьнан куьйгалхочун гӀоьнча Ахмат батальонан буьйранча волу Алаудинов Аптис бахарехь, нохчийн батальонаш украинхойн Марьинка гӀала улло дӀайигина. Оьрсийчоьно оккупаци йинчу Херсонан, Запорожан мехкашкахь сепаратистийн ДНР латтанаш тӀехь хин долчу тӀелатарна кечам барх дийцира цо. Ӏалашонаш ю цхьамогӀа меттигаш дӀалаца, билггал муьлхарш ю хууш дац. Оьрсийчоьнан тӀеман министралло дӀахьедина леринчу Ӏалашонан батальон Марьино агӀор дика кхиамаш беш ю аьлла. Цу хаамна кхин тоьшаллаш дац. Дислокацин меттиг хийцарна хӀун Ӏалашо ю кхетош тхан подкастана дийцира Киеверчу махкахойн маршонан центран политолого Савва Михаила. Передислокация чеченских подразделений. ХӀинца нохчийн батальонаш Донецкан мехкан латтанаш тӀе дехьаяхар масех баттахь лелочу стратегин цхьа дакъа ду. Оьрсийчоьнан шуьйра агресси йолаялале тӀамехь дакъалацарна оккупаци йинчу Украинин латтанех цхьа дакъа Кадыровна лур ду аьлла дош делла хиллера. Цунна магийначу латтанаш тӀехь цуьнан нехан шайн луург лело таро йолуш, къоланаш дан а, нехан хӀуманашна тӀекховда а, меттигерчу совдегарийн бизнес схьаяккха а, латтанаш шайн дола даха а магош аьттонаш хьехнера царна. Нохчийчуьра раж республикан дозанал араяккхаран стратеги ю иза. Оккупаци йинчу латтанаш тӀехь аьтто бер бу цу кепара дерг лело. Цигахь адамийн бакъонаш гӀелйина хуьлу, ма-дарра гуш долчу зуламашна а жоьпе ца узу. И даже прямые преступления никак не будут преследоваться. Тидаме лаца догӀу Нохчийчоьнан куьйгалхочо шен Telegram-каналехь дийцина хилар нохчийн батальонийн кхечанхьа дехьабовлар тӀеман министралло къобалдина хиларх. Хьалхо политико ЧВК Вагнеран куьйгалхочуьнца Пригожин Евгеница цхьаьна масийтта земал йинера и министралла. Амма кху шеран бӀаьста президентца Путин Владимирца цхьаьнакхетар ма-хиллехь, цо шен хьежамаш цӀеххьана хийцира. Америкахойн тӀом талларан институтерчу эксперташна хета, Украинца болчу тӀамехь Ӏедалхоша нохчийн батальонашка и тӀелатарна болх шайна тӀелаца дина аьлла. И даран Ӏалашонаш Кадыровн, Пригожинан гергарло дохор лаар ду, Кадыровн батальонаш тӀехь Кремлан олалла дуй гайтар ду. Сепаратистийн ДНР йолчу агӀор нохчийн батальонаш дехьайовлар ЧВК Вагнеран ницкъаш Бахмутера арабевлча дӀадолийна ду боху тӀом талларан институтан аналитикийн дӀахьедарехь. Кадыровхой коьрта тӀелатаран ницкъ хилар гайта Оьрсийчоьнна лаарца доьзна хила тарло и аьлла хета эксперташна. Институтехь болчара дагадаийтира нохчийн тӀемалой дукха хьолахь дӀалаьцначу латтанаш тӀехь хилар, ткъа Кадыровс шен ницкъаш тӀамна юкъе а ца кхуьйсуш, консерваш йина латтора. Нагахь махкара 7000 вахархо Украинерчу тӀамехь ву бахар бакъдалахь, церан масех онначу тӀелатаро баккхий кхиамаш бийр бу аьлла хета эксперташна. Амма стигалкъекъа-беттан 31-чу денна хӀоьттинчу хьолехь нохчийн батальонаш тӀелатаран билгалонаш аналитикашна ца хаъелла. Дагадоуьйту вай, Украинана дуьхьал тӀом болийчхьана Кадыровс масийттаза кхерамаш тийсира, Киев схьаяккха ша кийча хилар дӀахьедеш. Ткъа цуьнан уллорчу накъоша шаьш Берлине кхача лерина ду бехира. Оьрсийчоьнан эскарш 2022-чу шеран зазадоккху-беттан чаккхенгахь Киев-мохк буьтуш юхадевлира. Иза украинхойн эскаран дуьхьало хилар тоьшалла дара. Нохчийчоьнан адвокат Идалов Тимур Ӏалашвечийн ницкъ сатоьхна и дӀалацар къовса. Къайлахчу сервисийн чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллин белхахоша дӀахьедина террорхойн тобанашца, нохчийн зуламхошца цуьнан уьйраш хила тарло аьлла. Прокурорна кхерамаш тийсарна шина баттана лаьцна вуьтуш СИЗО хьажийна Идалов. ГӀуллакхан материалашна юкъатоьхна ФСБ урхаллин куьйгалхочун жоп. Цу тӀехь боху, Идаловн шуьйра уьйраш ю кеп-кепарчу дуьненан юкъарчу террорхойн юкъараллашца, нохчийн зуламхойн тобанашца. Чоьхьарчу гӀуллакхийн урхаллера бехк-зуламан гӀуллакхаш долчу хьаькаман рапорт тӀехь чӀагӀдо, юристан нохчийн зуламан тобанашца уьйраш ю, Оьрсийчоьнал арахьа дуккха а бевзаш нах бу цуьнан. Хетарехь, Оьрсийчохь террорхойн леррина батӀалхьажойн динан тоба ю юьйцург. Цу вовшахтохараллин векалша адвокат хӀоттийнера и ГӀалгӀайчуьра экстремизмана дуьхьало латточу центран куьйгалхо верах долчу гӀуллакхехь. ГӀуллакхана ладогӀаршкахь адвокаташа талламхочуьнга хаьттира, цуьнан криминалан зӀенаш хиларх цхьа а мукъана масал дало таро юй хьан аьлла. Амма вукхо жоп ца делира. Цунна дӀасавалар доьхкуш хӀоттийначу кхелехь чохь вуьтуш сацам бар къовсу адвокаташа. Уьш тӀетевжира и шеконаш дина боху зулам тоьшаллица чӀагӀдина ца хилар. Цул совнах адвокаташа дийхира, 55 шо долчу Идиловна могушалла ца хилар, ша адвокат хиларе терра, цо лелош хилла долу гӀуллакхаш юкъахдовларна, кхечу махкахь лела паспорт талламхочуьнга дӀаделла хилар, пачхьалкхера дӀаваха таро ца хилар тидаме эцахьара аьлла. Бехктакхаман гӀуллакх долор цунна бина бекхам бу аьлла адвокаташа, цхьамогӀа резонансе гӀуллакхаш цо дӀахьош хиларна. Цуьнан аргумент ю прокурорах лаьцна кхелехь цо дешнаш аьлла ах шо даьллачу хенахь бехк-зуламан гӀуллакх айдина хилар. Идалов Ӏалашвечарех цхьана адвокато Мусаев Мурада дӀа ма хьедара, процессехь дакъалоцучу прокуроре аьллера цо: «Хьо капитан Катани-м вац», вуьйцург ву италхойн сериалашкахь мафица къийсам латтош хилларг. Цунна тоьпаш ма тоьхна. Ломанхойн республикина йозуш ца хиларна 105 шо кхачарна леррина конференци йолаелла стигалкъекъа беттан 27-чохь Киевехь. Оцу бараман уггар коьртачех хаттар дара чергазийн къоман геноцид украинойн хилар бакъдар. Конференци вовшахтоьхнарг ю Украинан стратегин коммуникацийн хаамийн кхерамзаллин центр. Дийцаршкахь дакъалецира чергазийн Американ Цхьаьнатоьхна Штаташкара, Туркойчуьра юкъараллин организацийн векалша. Иштта цигахь дакъалоцуш бара нохчий, дагестанхой, халкъийн делегаташ. Царлахь вара Ичкерин арахьарчу Ӏедалан куьйгалхо Закаев Ахьмад. Дагадоуьйту вай, Кавказан тӀом, Османийн имперехь чергазош депортаци яр бахьана долуш, дай баьхначу латта тӀехь верриг виснарг ву 5% герга чергазийн къоман векал. Карарчу заманчохь чергазой беха дуьненан 50 сов пачхьалкхашкахь. Чергазошна геноцид яр бакъдинарг цхьа Гуьржийчоь бен яц. Хьалхо Украинан Лакхарчу Радехь халкъан депутатан тобано хьийхира, Оьрсийчоьнан империно чергазошна динарг геноцид яра алий, тӀелаца деза аьлла. Инициативана тӀе тайра мел кӀеззиг кеп-кепарчу депутатийн тобанашна юкъера 50 парламентхо, шайлахь урхалла дечу халкъан ялхойн партин декъахой цхьаьна болуш. 2022 шарахь Украинан Лакхарчу Радехь сацам бира, Нохчийчоь Оьрсийчоьно дӀалаьцна мохк бу аьлла. Иштта емал дира махкахь ши тӀом буьйцучу хенахь нохчийн халкъана йина геноцид. Нохчийчуьра талламан комитетан урхалло дуьхьало йина гей ву аьлла Москвахь лаьцна Арсемиков Идрис лачкъорна тӀехула гӀуллакх доло. Иза Домодедово аэропортехь дӀа а лаьцна республике дӀавигина ву. Цул тӀаьхьа цунах хилларг хууш дац. Арсемиков лоцуш Нохчийчу дӀалуш низамца леринарш билгалдохуш дӀахьедарш дина цуьнан адвокаташа, хаам бира СК SOS кризисан тобано. Арсемиков цхьамма дӀалаьцна вац. Цуьнга цӀахь хьуна сагатдеш хьан нана ю, хьо цӀа верза веза аьллера. И реза хилира дӀавахар, боху зераш динчу талламхоша. ДӀалоцучу хенахь Арсемиков ца гайтира адвокаташна. Ницкъахоша элира, шайгахь и дӀалаца аьлла Нохчийчуьра ориентировка ю. Арсемиков Идрис дӀалоцучаьргахь хилла и лаца кехатан бакъо. Шелковской кӀоштан полицин хьаькамо куьг яздина ду иза. Полицин декъан куьйгалхо ву Геремеев Рустам. 2015 шарахь Борис Немцов верна хьокъехь бехке хила тарло аьлла лоьхуш волчу Геремеев Русланан ваша ву иза. Нохчочун баккхийчу барамашкахь жоьлкалла лелорна бехкашка кховдорна кхоьруш бара цу хенахь бакъонашларъярхой. Республикерчу талламан комитетехь дӀахьедира, Арсемиков гӀуллакхехь теш санна чекхволуш вара, полицин декъехь хеттарш динчул тӀаьхьа шаьш иза цӀа вахийтина аьлла. Нохчийчу дӀа ма вигинехь Арсемиков ши видео хӀоттийра машанашка. Царлахь цо дӀахьедира, тӀеӀаткъам барна вистхиллера ша бакъонашларъярхошка. Шена церан гӀо ца оьшу аьлла. Цунна гӀело ечух тера ду, сийсазаллаш лелош, таӀзарш деш хила мега аьлла дӀахьедина СК SOS тобано. Иза марша ваккхар тӀедожош Оьрсийчоьнан Ӏедалхошка йистхилла бакъонашларъярхойн 10 цхьаьнакхетаралла. Гезгмашин баттахь Соьлжа-ГӀалахь схьайоьллур ю Москвара Ломоносовн цӀарах пачхьалкхан университетан филиал. Цунна оьшу гӀирс дӀахӀоттор бу, хетарехь, Нохчийчоьнан куьйгалхочун уллорачу накъост, Оьрсийчоьнан депутатца Делимханов Адамца йоьзначу Smart Building компанино. Марсхьокху бутт тӀекхаччалц цу фирмо и гӀирс, оргтехника дӀахӀотто еза. Иштта лакхарчу доьшаллин пхи аудитори чохь хин йолчу кампусан йий бар. Мел ахча хьажийна оцу гӀуллакхна хууш дац. И контракт дина пачхьалкхан цӀарах гӀирс оьшучу системел арахьа. Smart Building схьайиллинарг, цуьнан коьрта директор ву Зубайраев Сайд-Мухьаммад. Москва, Соьлжа-ГӀалахь кхин а ялх компани ю цуьнан цӀарах. Хьалхо оцу компанин тӀе диллинера иштта Грозном-молла йохка-эцаран, самукъадаккхаран центр, Соьлжа-ГӀалара аэропортан дуьненан юкъара терминал, Соьлжа-ГӀалара дуьненан юкъара университет, 435 чаккхарма Ахмат-Тауэр стигал бохьаяр. Ставрополехь арадолучу Ньюстрейк хьосто хаам бира, Нохчийчохь Зубайраев Сайд-Мухьаммад сих-сиха го Оьрсийчоьнан парламентан депутатца, мехкан урхалхочун накъостца Делимханов Адамца аьлла. Депутато дакъалецира компанин гӀишлонан презентаци ечохь. МГУ филиална оьшург эцарехь подкастан комментари елира коррупцина дуьхьало ечу юристо Машанов Григорийс. Записывают обычно на родственников. Бизнес дукха хьолахь уллорчу а, генарчу а гергарчийн цӀарах лелайо. Кхиаза долчу берийн цӀарах лело а магадо иза низамо. Амма цхьа а биографеш йоцучу адамийн, нонеймийн цӀерашца кечдина кехаташ долуш бизнес лелоран масалш суна Нохчийчохь бен гина дац. Кадыровн федералан центрца долу гергарло тидаме эцча, кхечу губернаторшца ца магийнарг цунна магийна хиларе хьаьжча, мелла а шеконаш юьсу оццул дукхахболчу гергарчеран цӀарах цо и гӀуллакхаш ца лелорна. Аша ладуьйгӀира Маршо радион 13-чу подкасте. Оха дийцира Нохчийчуьра керлачу хиламех. Ма дицло тхуна лайкаш яхка, комментари язъян, цара алсам боху тхан ладогӀархой. Шуьца вара Эрсно Казбек. Марша Ӏойла!